Zeus fait coucou à Héra. Commençons par le positif. Héra était une bombe. Et pour une fois, je ne parle pas de son caractère. De longs cheveux noirs, un visage d'une perfection inégalée, une démarche de top modèle. Les anciens Grecs disaient d'elle qu'elle avait des yeux de vache. Bon, je sais que c'est bizarre, mais à l'époque, ça passait pour un compliment. Ça signifiait qu'ils étaient tellement sombres et profonds qu'on aurait pu s'y noyer. Apparemment, contempler les yeux des vaches était un des passe-temps favoris des anciens Grecs. Dans les premiers temps de l'Olympe, tous les dieux et les titans mâles étaient raides dingues d'Héra. Mais quand l'un d'eux tentait de l'aborder, elle se moquait de ses défauts et le cassait tellement bien qu'il fondait en larmes et ne se risquait plus jamais à la baratiner. Sa mère, Rhea, l'aurait certainement expédié en pension pour lui apprendre à tenir sa langue et à mieux se conduire en société si ce genre d'établissement avait existé à l'époque. Faute de mieux, elle décida de l'envoyer chez son oncle Océanos et sa tante Thétis au fond de la mer la plus lointaine. C'est ainsi qu'Héra disparut des écrans radars pendant quelques années, où elle coula des jours heureux auprès de son oncle et de sa tante. Ceux-ci formaient un couple solide et sans histoire, ce qui n'était pas si courant chez les immortels. Inspirée par leur exemple, la jeune fille résolut de se montrer d'autant plus exigeante dans le choix d'un mari. Le prétendant qui aurait ses faveurs devrait d'abord prouver qu'il possédait toutes les qualités requises, en premier lieu la fidélité. Pas question qu'elle épouse un crétin comme Poséidon, Zeus ou Hadès qui avait causé tant de problèmes à sa sœur Déméter. Mais si elle admirait Hestia d'avoir fait vœu de célibat, Héra n'entendait pas suivre la même voie. Elle voulait un mari, des enfants, une belle maison, dans un quartier résidentiel, bref, la totale quoi. Elle finit par regagner l'Olympe où l'attendaient des appartements privés. Si elle contrôlait mieux ses sautes d'humeur, ses anciens prétendants apprirent bientôt à leurs dépens qu'elle était toujours aussi inaccessible. Un baiser ? Même pas en rêve, loser. À moins de produire une bague de fiançailles et un document fiscal attestant ta capacité à entretenir une famille. La plupart renoncèrent devant la difficulté, même si Héra était la plus belle des déesses, du moins à ce moment-là. Pourtant, l'un d'eux décida de relever le défi. En effet, Zeus n'était pas du genre à se laisser décourager par un refus. À table, il se débrouillait toujours pour s'asseoir à côté d'Héra et la régaler avec ses histoires. Quand la famille était réunie autour du foyer, il chantait à son intention. Chaque fois qu'il la croisait dans le palais, il exécutait quelques pas d'une des danses que lui avaient apprises les courettes pour la faire sourire. Même si elle feignait l'indifférence, Héra était sensible à ses attentions. Zeus pouvait se montrer drôle et charmeur quand il le voulait. En plus, il était vraiment beau gosse. Il se baladait volontiers torse nu, une tenue qui ne laissait rien ignorer de sa musculature. Surtout, il régnait sur l'univers, ce qui faisait de lui un excellent parti. Mais pas aux yeux d'Héra. Celle-ci connaissait son passé de séducteur. Il avait déjà été marié au moins 2 fois, il avait eu un enfant avec Déméter, et on lui prêtait de nombreuses autres liaisons avec des déesses, des titanides et même des mortels. Elle refusait d'être un trophée de plus dans sa collection. Elle savait que si elle lui cédait, elle perdrait aussitôt tout intérêt pour lui, et il irait tenter sa chance ailleurs. Et ça, elle ne le supporterait pas. Un soir, pendant le dîner, Zeus raconta une histoire tellement drôle. Alors c'est un âne, un dieu et un cyclope qui se rencontrent dans un temple, qu'elle ne put s'empêcher de rire. Quand elle reprit son souffle, les yeux brillants de larmes, son regard croisa celui de Zeus, assis de l'autre côté de la table. Elle se détourna, mais trop tard. Zeus avait lu en elle. « Je te plais, lui murmura-t-il. Ne dis pas le contraire. »« Ah, c'est faux, protesta-t-elle. Tu n'es qu'un idiot, un menteur et un coureur. » Je l'avoue, ce sont mes plus grandes qualités. Héra se fit violence pour ne pas rire à nouveau. Zeus était presque aussi têtu qu'elle et les sarcasmes semblaient glisser sur lui. « Tu ne m'intéresses pas, prétendit-elle. Il faut te faire une raison. »« Oh, jamais. Imagine, toi et moi régnant ensemble sur le cosmos. Oh, on ferait un couple du tonnerre. Tu es la plus belle déesse de la création et moi, personne ne résiste à mon charme, acheva-t-il en faisant jouer ses muscles. C'était ridicule, prétentieux de sa part, et pourtant, il fallait admettre qu'il était bien bâti. Héra secoua la tête. Tu perds ton temps. Quand finiras-tu par le comprendre? Tu n'arriveras pas à me décourager. Je t'aime. Toi, tu aimes tout ce qui porte une jupe. Non, cette fois c'est différent. Tu es la femme qu'il me faut. Et je sais que tu m'aimes aussi. Dis-le. Zeus, je t'aime. Tu verras, tu te sentiras mieux après. Jamais je ne dirai une chose pareille, tu entends? Jamais. Zeus sourit. Tu paries? En admettant que je parvienne à te faire dire que tu m'aimes, tu m'épouserais?
Soit, soupira Héra, je relève le défi. Si jamais tu m'entends dire ce que tu sais, je promets de t'épouser. Mais ça n'arrivera pas. Pari tenu, s'exclama Zeus avec un clin d'œil. Comme il quittait la table, Héra se demanda si elle n'avait pas commis une grave erreur. Quelques nuits plus tard, elle avait presque oublié cette conversation. Zeus lui-même n'y avait plus fait allusion devant elle. En réalité, il donnait l'impression de l'éviter depuis, mais au lieu de s'en réjouir, elle se sentait étrangement déçue par son indifférence. « Oublie-le, se répétait-elle sans cesse. Il a fini par capter. À l'heure qu'il est, il doit poursuivre une autre malheureuse. » Elle tenta de se convaincre que c'était mieux ainsi. Jalouse, elle. Quelle idée ridicule. La nuit suivante, un violent orage éclata au-dessus de l'Olympe. À la place d'Héra, j'aurais soupçonné une ruse de Zeus. Il était le dieu des éclairs, non? Mais elle était trop occupée à courir d'une fenêtre à l'autre pour se méfier. Juste comme elle s'apprêtait à fermer les volets de sa chambre, un minuscule oiseau entra en voletant et se laissa tomber sur les dalles en marbre, épuisé. Effrayée, Héra eut un mouvement de recul. « Oh! Et comment t'es arrivée ici, toi ?» L'oiseau agitait désespérément ses ailes, cherchant à s'envoler. Sa poitrine se soulevait sous l'effort, tout son corps tremblait à cause du froid. Héra s'agenouilla près de lui et reconnut un coucou. Je ne sais pas si vous avez déjà vu un coucou, un vrai, pas l'oiseau en bois qui jaillit d'une pendule pour donner l'heure. Mais c'est un drôle de petit gars. Il a une sorte de crête punk qui jure avec ses élégantes ailes marron et blanc. Comme si un savant fou s'était amusé à greffer la tête d'un oiseau sur le corps d'un autre. Héra ramassa le coucou et sentit son cœur battre contre la paume de sa main. Une de ses ailes était pliée dans le mauvais sens. Comment un oiseau si petit avait-il pu voler jusqu'au sommet de l'Olympe? Normalement, on ne trouvait que des aigles à cette altitude. Peut-être avait-il été porté par la tempête qui soufflait cette nuit-là. « C'est un miracle que tu aies survécu, lui dit Héra. Ne t'inquiète pas, mon bonhomme, je prendrai bien soin de toi. » Elle fit un nid à l'oiseau avec des couvertures et l'y déposa. Puis elle sécha ses ailes et lui donna quelques gouttes de nectar qui parurent le réconforter. Le coucou gonfla ses plumes, ferma les yeux et émit bientôt de petits ronflements flûtés qu'Héra trouva attendrissants. « Je vais le garder à l'abri cette nuit, pensa-t-elle. Elle avait décidé que l'oiseau était un mâle. S'il va mieux demain matin, je le relâcherai. À son réveil, le coucou n'avait pas l'air disposé à s'envoler. Perché sur le doigt d'Héra, il passa un long moment à picorer des graines dans sa main. Héra sourit en le regardant. Elle n'avait encore jamais eu d'animal domestique. « Toi et moi, on fait de bons amis, pas vrai ?» murmura-t-elle. « Coucou !» répondit l'oiseau. Ravie, Héra plongea son regard dans ses yeux orangés où se lisait la confiance. « Je devrais te garder, tu crois ?»« Coucou !» L'oiseau frotta son bec contre son doigt dans un geste affectueux. Héra éclata de rire. « C'est d'accord alors, moi aussi je t'aime. » Aussitôt, le coucou sauta par terre et se mit à grandir. Grandir! Sur le moment, Héra crut qu'elle lui avait donné trop de nectar et qu'il allait exploser. Mais comme elle hésitait entre le dégoût et le désespoir, l'oiseau prit la forme d'un dieu. C'était Zeus qui se dressait à présent devant elle, sa couronne dorée posée de travers sur un vestige de crête punk. « Comme ces paroles sont douces à mes oreilles, dit-il. Moi aussi, je t'aime. Il me semble qu'on avait passé un marché tous les deux. » Héra sentit la colère l'envahir. En même temps, elle ne pouvait s'empêcher d'admirer l'audace de cette canaille de Zeus. Elle n'aurait su dire si elle avait envie d'éclater de rire, de le gifler ou de l'embrasser. « Je tiendrai parole, déclara-t-elle d'un ton pincé, mais à une condition. »« Laquelle ? » ?»« Si je t'épouse, tu devras m'être fidèle. Fini les flirts et les aventures avec de jolis mortels. Je refuse d'être la risée de l'Olympe. » Ça fait plusieurs conditions, remarqua Zeus en comptant sur ses doigts. Mais qu'importe, j'accepte. Héra aurait dû se méfier et lui demander de prêter serment sur le Styx pour s'assurer qu'il ne violerait pas sa promesse. Malheureusement, elle n'en fit rien. Le coucou devint son oiseau sacré. On la représente souvent tenant un bâton orné d'un coucou ou d'une fleur de lotus. Au cas où ça vous intéresserait, la vache lui est également consacrée. Non parce qu'elle pouvait se montrer vache, mais parce que cet animal symbolise la maternité. Personnellement, si quelqu'un me disait « tu me fais penser à une génisse », je ne le prendrais pas pour un compliment. Mais mieux vaut entendre ça que d'être sourd.